Kurane juab dibo, añí aiccí de Kuran sanda goríbolla no, maincóre zulum goríbolla no. Kuran añí aiccí de bebsa kúlibolla no. Zeéñtte niki kafer ókkole mani loito no sar, hoódde hoóde iín nobi Muhammode banai banai leikké de. Nobi Muhammode iín banai banai leikké de, iín banai banai hoódde. Allarottú nazel óiye buli hoi bana gorédde. Kintu híbar bútore zeéñtte Kuran aigiyói, híbar bútore zeéñtte Kuran asé, héeñtte híba eén dami boni giyé goi. Endilla dam zodi híbar táke de óile, híbar loi añára bazi de óile, Kuran loi añára bazi de óile, Kuran walar songe táki de óile, Kuran walar loi zodi mili zai de óile, Kuran walar zodi muhabbot gorí de óile, kintu yián duniyait dehédde, ekká gorí Ingilic hókkan zanile mottor, injur sori gorí faribo, añáre 17,000 tiya beton hái faribo, cúdu yián dekédde yiánolla. Kurani elóm yián ze Allar ekkán hukum, ekkán zorurot asé ar ekkán hukum asé. Zorurot hoódde yián Allaye sual no goríbo. Dini elóm hoódde yián Allar hukum, yián onottún cíka fora foitto. One zodi yián no cíko de óile, Kabile kodor wal ehtaram, hazrate ulamaye keram, murubbiyane izam, pordar aralot asó de ma o boinol, hás gorí Arkanor bahadur nojuwanol, aziz tolobaol, Allah pak Robbul Alaminor lokkó lokkó kuthi kuthi cukuriya ar meherbani ze Allah pake añára beggúnore aziyar baborkot mojlisor maidde, madrasa Darus Salamor maidde añárar jolsar maidde házir óibolla, rastattún, gañçottún, duanottún, górottún ai ai mojlisot házir ói borkot hásil goríbolla Allah toufik diye, mouka diye, suzuk diye, thaim diye. Allar hañsé añára beggúne cúkur adai gorí, alhamdulillah. Onorar alhamdulillah, onora udda no fúno. Alhamdulillah. Alhamdulillah, goto haliya Cera cáror maze zedún báiyain ól onora accíla, Muhsin sáb huzur, ziba Moulana Cefayet sáb, hafidahullah, e manúicottún Allah pake diye de manúic ólore dil keéngorí cánti goríbo, enor madda, en ekkán madda íbar bútore Allah diye. Onora keéngorí kúci óiban, ki loi cánti óiban, yián tuwai. Goto haliya kúb cúndor ayojon goijjé buli hoór. Tóile yar fore lagatar agami haliyó onoralla program asé, aziya yó program goijjé, noile onora ki sór yián saádde no nize? Onora mato ne no mato? Yá yó to no mator. Onora matiba ne no matiba? Mata foribo. Buk táite táite bout somoi hábalaiyé de no ni Allah dile, bugot baijjai debbe. Baijjai buk nizam mari táite táite eçe yó buk buni zargói añára. Añára musolman ne naki kafer? Boro gorí. Musolman. Añárar dórmor nam ki nam? Islam. Añárar nam musolman, añárar dórmor nam Islam. Islam dórmor maidde keéngorí solibo, keéngorí háibo, keéngorí loibo, solafira hondilla, endilla uggwá nezam kanun asé, endilla uggwá kanun buk banaiye de asé, endilla uggwá kanunor kitab asé. Íba mozin musolmanottú sola fore, berul soli no fare. Zendilla niki Bangladecólla uggwá law asé, Bangladecólla uggwá kanun buk asé, Bormalla uggwá asé, Saudi Arobolla uggwá asé, bibinno decólla uggwá uggwá kanun buk asé. Ze decór kanun bukot ziyán asé, yián ze no mane, manúic íbare sorkare dóre né? Dóre. Kanun bukor maze za asé hín manonnan zoruri. Ín zodi no mani, oinno dhoilla gorí sole, zendilla niki tablet bebsai gora há, ín dóra ne naki dóra no? Dhoóñr gorí hoó ze. Dóra. E óite céc ehón dhoóñr gorí mata foribó. Toi buzor ne no buzor, ottá ín nai. Dóra. Fotór maze zodi BDR e ba fulice ba armiye zodi dhoóñr tabletor gaththí loi lok faile, etúnor maze nise así loi, "Ó, tui no buzós de tóile zas na," en hoi duñra dibo niki? No dibo. Tablet zeéñtte faiye, kanunot baijje, hámmakká íbattú hoçé zaa foribó? Ziyólot zaa foribó. Ibáye zodi en hoó, "Sár, aññí no zaní de, tablet bebsayi sodori iín aññí oforad de no zaní de. Aññí to honó Bangladecór kanun bukot ki asé iín hoói no fari." Héen ódde óile, "Ó, tui no zanós de, keén goríbi tóile? Siyas ainnór de no ni, sámne óite ar no goríc ne?" En hoói duñra dibo né honó? No dibo. Tóile buzá zadde kanun bukot ki asé, dóra ki asé, ain ki asé, híin ó zana foribó. Híyan zanonnan zoruri. Toi no zanile keén óibo? No zanile honó no sárer. BDR fulice ze no zanile no sáre. No zanidde óile hámaka zane de maincóttu fusár gorí gorí sola foribó. Toi baade manúic íba kanunor bútore tái faribó. Kanunor bútore tákedde óile sorkare manúic íbare izzot de ne beizzot gore? Dhoóñr gorí hoó ze, izzot gore. Tóile Islam hoódde, Islam dormolla uggúa kanun buk Allah pake nazel goijjé de. Uggúa kanun buk asé de. E kanun buk íbar maze za za asé, hín beggún mozin amol gorí zana foribó, hín beggún zanaiyó foribó. Zanonnan zoruri, no zanedde óile zane de ítarattún fusár gorí gorí sola foribó. Zodi aññí no zaní de, Allah, keén goittám, aññí hoói no fari de, nomás no foille guná de yián, aññí hoói no fari de yián hálal haram de yián, en hoói zodi hoilé, nise así loi, thík asé, tóile tui zehón no zanós, ar no goríc na, en hoói jahannamot no di táibo no honó? No mate, no táibo. Islamolla uggúa kanun buk asé de, musolmanor kanun buk. Híbar maze zin zin hoiyé, hín hín mozin solile jonnot, ín mozin zodi no sole, ín zodi no zane, ín mozin zodi amol no gore, honodino manúic íballa jonnot nái, íballa jahannam. Ziyólot giyé fán kanun no mane de tolla. Musolman hoódde íba belegam soli no fare, mone hoó de endilla soli no fare. Uggúa cáyere hoór, مسلمانی بود گردن نهادن، مسلمانی بود گردن نهادن، عنان خود به دست هذا دادن. Musolman hoódde íba belegam no. Musolmanottú ekkán solibar rul asé. Rul motabek musolmanottú sola foribó. Musolmanor solafirar legam yián Islamore gosá diya foribó, Kuran hadisore gosá diya foribó. Keén? E Kuran hadis, kanun buke añáre zikka zikka solaibo, ikka ikka añáttun sola foribó, añár mon moto añí soli no faijjó. Kanun buk, íba mozin sola foribó. Kanun buk hoi de, ekzon nam hoiye no, no? No mate? No hoy. Eçe edún manúic asé de, eçe bútore aito buli eçe rume rume uddá aitto né? No aitto. Kintu fote gañthe, rude, rastat beci manúic furai asé, bout ki abar sodorilla uthi no farer, maikot fúner. Fúno bái, ziyót asó iyót fúno. Allahu Akbar. E kanun buk ziba hoór, híba añára buzí de bazarottú uggúa 120 tiañ di kina fadi híba falla. E híba buijjí de tálla to añárattú manamani no ór. Asóle íba ki? Añárar kanun buk ziba hoór, íba ki? Íbar forisogan di age, baade añí lamiyum. Íbar foriso ki? Masalan, Teknafottú zodi uggúa noiya manúic aiccé hoilé, bollokot gúrer hoilé, mazi, hed mazi, volunteer e dekíle, hámaka en no hoibo, "Ei noiya manúic uggúa eçé gúrer dibar dóri loi ai." Aní baade fusár goríbo, "E bái, Foila cúrur mazé hoibó de, "Tor nam ki?" Hoibó na? No mate? Hoibó, hoibó de, "Tor nam ki?" En hoilé, íte hámaka nam targán te hoibó. Ar zone no hoibó de, "Ítar nam Abdullah", en no hoibó. Íte hámaka en hoibó, "Ó bái, añár nam Abdullah, otóba añár nam Abdul Amin", honókkan hoibó na. One zeéñtte kanun buk, kanun buk gorí de en no sinor. Kanun buk hoó de ki abar? Kanun buk zeéñtte no sinor, one kanun bukottú fusár gorí so. E kanun buk, e Islamor dormor kanun buk, tor nam ki nam, tore to añí no sini. En hoilé oboicói kanun buke nizor juab, nizor forisoy nize de, de, de. Sura Buruj, 21 nombor ayat. Juab der, "بل هو قرآن مجيد." Kanun buk ibar nam ki? Eçé asó né? Kanun buk ibar nam ki? Moloiye hoiyé de né Kurane hoiyé de? Zar forisogan te der de. Onora no matiba de dekí nai. Kintu gaiyér de haliya, kintu uzara zaile añí hóbor loiyum, uzara giyó né no zo. Añí thík né bethík hoilé hoiba né dor gorí? Ín no hoi de tolla falla. Añáttu yó moza laga foribó onoráre buzáite. Kanun bukottú one fusár goijjó mottor nam man hoiyé, zendilla niki oforicito manúic. Bollokor mazé héd maziyé dóri fusár goijjé ar juab diyé. Keén hoiyé, "Añár nam Abdullah." One kanun bukore no sino de tolla. Kanun bukottú fusár gorí so, "Kanun buk, tor nam ki nam?" En hoiyér ar kanun buke ki juab diyé? Abdullah ye hoiyé fán, "Añár nam Kurane Majid." Kurane Majid. يس والقرآن الحكيم. Kuranor nam Kurane Hakim. إنه لقرآن كريم. Kurane Karim, Kurane Hakim, Kurane Majid. Kuranor nam Kurane nize hoiyé. Ela Abdullattú fusár goríbo. Nam zainné mottor nam dóri fusár goríbo, "Abdullah, tóile tor nam Abdullah buzílam, tor bari kuthai?" Hoibó né? Dor gorí hona ze hoibó né? Hoibó, hoibó de, "Tor bari hoçé?" En hoilé, íte hámaka hoibó, "Bái, añár bari Teknaf, añí Teknafor manúic." Eçé aiccí de yá tin muwát. En hoi íte thíkana dahá di. One Kuranore no sino de maincóttu zen thíkana forisoy lor, héndilla ódode Kuranottú zodi fusár goró, "E Kuran, tor bari kuthai?" En hoilé Kurane ki juab de? Sura Buruj, 22 nombor ayat. في لوح محفوظ. Kurane juab de de, "Añár bari Luhe Mahfuz." Kuranor bari hoçé bóle? Dor gorí hoó, Luhe Mahfuz yián. Aró boro. Luhe Mahfuz. Kuranor bari Luhe Mahfuz. Ehón ela no sine de manúic íbar namó zainné, bari hoçé yiáno zainné, íbattú fusár goríbo. Hoibó de, "E Abdullah, tor bari Teknaf bála hotá, tor nam Abdullah bála hotá, tore hone fathaiye? Eçé hone di fathaiye tore?" En hoiyér ar baade íba yó juab dibo. Hoó de, "Añáre babaye fathaiye de, otóba boro báiye fathaiye de," hoibó to. Mesallan thík raikko, añí ki buzáito sair. En hoiyé de endilla, "Añáre Teknafottú di fathaiye de babaye," en zen juab diye, húbuhú Kurane yó juab de. Keén hoi juab de so? Suratus Shuara, 192 nombor ayat. Juab de de, "إنه لتنزيل رب العالمين." Kurane juab de de, "Añáre Robbul Alamine fathaiye de." Kurane juab de de, kiyé fathaiye de bóle? Abdullare hone fathaiye? Dor gorí hoó. Bafe. Kuranore hone fathaiye? Robbul Alamine. Allah pake fathaiye. Accá, ehón Abdullattú fusár goríbo, "Abdullah, tor bafe fathaiye bála hotá. Tui eçé tin muwá foijjonto engorí gúrodde, tin sair din fán. Har fúañti aiccós, en kunor bútore keéngorí sinili? Honó mein road-or hañsat tasat no. Eddúr dúre kunor bútore tui engorí hosur bonnán lota, hotur bonnán rasta, inor bútore keéngorí goillós goi?" En hoi zodi fusár goré, te hoibó de, "Añí ekela aiccí de no. Onorar tin muwár uggwá manúic asé, añár bondú, ítar nam Abdul Amin. Íte añárar eçé Teknafor mazé suwari sodori goré. Íte loi añí loi bondú. Añár bondúr fúañti añí tin muá foijjonto foóñssi de. Abdulláre Teknafottú hone ainné de? Abdullah har fúañti aiccé de? Abdul Aminor fúañti. Abdul Amin íba Abdullar ki? Bondú. Har fúañti aiccé de yían uddúa zazai goródde uggúa maincóttu, oforicito maincóttu. Thík todún fúañti fusar gorí sóiyi Kuran. Tor bari to eçé no, Louhe Mahfuz. Eddúr durottún tui eçé Robbul Alamine di feçáiyeri keéngorí aiccós, har fúañti aiccós? En hoó zodi hoó, tohón Kurane ódode hoó, Suratus Shuara, 193 nombor ayat. Juab der, نزل به الروح الأمين. Kurane juab dibo, Ruhul Aminor fúañti aiccí de. Har fúañti bóle? Dhoóñr gorí hoó. Ruhul Aminor fúañti. Abdullah aiccé de har fúañti? Abdul Aminor fúañti. Kuran aiccé de har fúañti? Ruhul Aminor fúañti. Ruhul Amin mani Jibril Amin. Honnúa? Kuran Louhe Mahfuzottú eddúr dur aiccé de har fúañti? Jibril Aminor fúañti. Accá, ela hoóte óile, e Abdullah, aiccós de tui tor bondú Abdul Aminor fúañti buzilam, harot aiccós de? Hoibó to? Ite hámaka hoibó, añí aiccí de tuáñrar tin muár mazé, añí ene gerami óiliyo, agor furan uggúa añár sasa asé, añár bafdadar kanor Bormar, añár sasa uggúa tin muár mazé asé, Soid Ahmod tarot aiccí de, Soidul Amin dóro nai bar nam, beggún Amin bazai di. Soidul Aminorot aiccí de añí. Sasarot. One Kuranottú fusar gorí sóiyi Kuran. Ruhul Aminor fúañti aiccós eri, harot aiccós de? En hoó zodi one Kuranottú fusar goró, Kurane juab dibo Suratus Shuara, 194 nombor ayat. Juab dedde, baccát, على قلبك لتكون من المنذرين. Aró oinno oinno ayat edún asé ya. Baccá hotá hoilé nobi Muhammadorot aiccí de. Kurane hoibó de, añí nobi Muhammadorot aiccí de. Abdullaye hoiyé de, sasarot aiccí de. Oforicito manúic íbar foriso zeén lo, one Kuranor foriso eén gorí lo, oboicco Kurane dibo onore buzai. Der, ela hámaka fusar gorá foribó de. E Abdullah, tui to gerami manúic, Bangladeci manúic. Eçé to bout dhoilla bacá asé, Silitta bacá, Rohingya bacá, í Rohingya bacá sole eçé. Tekneppa bacá, Silitta bacá, Noahailla bacá, tui hon bacá hoós? Íte hoibó de, añí Rohingya loi milde milde, añí ehón uba hoói di, Rohingya uba. Hámaka íte bacár gán juab dibo. One Kuranottú fusar gorí sóiyi Kuran. Louhe Mahfuzottú aiccós buli hoór, Jibrailor fúañti aiccós buli hoór, nobi Muhammadorot aiccós buli hoór, tóile tor bacá ki? En hoó zodi fusar goré, hámaka Kurane juab dibo, Suratus Shuara, 195 nombor ayat, juab der. بلسان عربي مبين. Kurane juab de de, esposto Arobi bacá. Kuran ki bacá? Abdullar uggúa ki bacá? Rohingya bacá. Sura Yusuf, cúruttu asé. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Allah hoó de, añí Arobi bacár mazé Kuran nazil goijjí de, tuáñra buzí faro fán. Kuran Arobi bacár mazé nazil goijjí. Tóile ehón borabor edres guñça fai félai, Abdullattú zeén tuwa foré, ín guñça fai. Fai baade, ela Abdullattú fusar goríbo de, Abdullah, buzilam tor nam Abdullah, tor bari Teknaf, tore tor bafe di beçaiye. Aiccós de Abdul Aminor fúañti, aiccós de tor sasarot, tor bacá Rohingya bacá, ehón hoó sai kiyólla aiccós de? Hoibó né? Uggúa oforicito maincóttu edresing fusar goré to hámaka. Kiyólla aiccós de fusar goillé mottor Abdullaye juab dibo, hoó de añí sasaror mazé aiccí de, asóle sasaror mazé ene táki de. No hoitó mikká sailé hono sañto bóille, sañto bóille hono lain diyó no buli hoi baijjé búduwa. Sóore boro hoi féla. Keén hoó? Hoó de añí aiccí de, sasaror mazé hono zindigi bosór táibolla aiccí de no. Tuáñrar bollokor mazé bóle mocóri diyé, dhail diyé, sabon diyé, iín añí sodori gorí de, kintu kini kini loi zai. Teknafor mazé Rohingya bazarot loi zai, besi goi de. Mocóriyar de terbal kinto aiccí de. Abdullah Teknafottú ki kinto aiccé de? Dhoóñr gorí hoó. Mocóriyar de terbal. Ehón one Kuranottú fusár gorí soó, Kuran. Tor nam Kurane Majid, tore, tor bari Luhe Mahfuzot, tore Robbul Alomine fathaiye, tui aiccós de Jibril Aminor fúañti, aiccós de Nobi Muhammador, tor báca Arobi, ehón hoó sai kiyólla aiccós de? En hoi zodi fusár goró, Kuranottú zodi kiyólla aiccós fusár goró, en hoilé Kurane añí sanda goittó aiccí de, en hoó de no. Ki hoó de soó ya? Sura Ibrahim. Cúruttú asé 2 nombor ayat. Allah hoór, كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. Ói kútbar mazé foijjí de ayat íba. Kurane juab dibo, añí aiccí de Kuran sanda goríbolla no, maincóre zulum goríbolla no. Kuran añí aiccí de bebsa kúlibolla no. Kurane hoibo de añí aiccí de, Allah hoór de Kuran añí nazel goijjí de, manúic ólore gumrahittún hedayotor torof bair goríbolla Kuran aiccé de. Gumra manúic, zine Allah no sine, en hodin manúic ólore Kurane hedayotor torof rasta deháibolla en uggúa nazel goijjé de Kuran, Kuranor ayonor moksod udda yián. Añárar age, Kuran aibar age, manúic ól hondilla accíl, endilla jadduwar mazé accíl, entún Allaye hedayot diyé de keéngorí uggúa cáire hoór. ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر، ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر، کہیں مسجود تھی پتھر، کہیں معبود شجر۔ کھو گئے پیکر محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر۔ E Kuran aibar agottún manúic óle sitara mitara uggúa bilai dekíle yó híbare fuza cúru goittó. Ene uggúa cúndor mikká gas dekíle yó híbare fuza cúru goittó. ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر، کہیں مسجود تھی پتھر، کہیں معبود شجر۔ Fote fote rasta rasta dhoóñr mikká cíl faile yó, ibá mabud buli hoi fuza cúru goittó, Allah no sinto de. کھو گئے پیکر محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر۔ E uggúa andekká Huda, zibare dahá no za, hén uggúa Hudare manibolla honikiyé toiyar no accíl. Andekká uggúa Hudar uore iman anibolla, andekká uggúa Hudar biccác anibolla Allah pake Kuran ibare nazel goijjé de. Andekká Hudare manedde kiyá ibade? Namate. Dhoóñr gorí hoó na ze. Kuran ibade. Namati táibade no, imani jozba honodin no aibó onottún. Ín hoiddin no golibo. Matile buzáiyo aibo. Tóile Allaye fatáiye de óile, Nobi Muhammador aiccé de óile, híbaye hedayotor torof rasta raháibolla de aiccé de óile, híba dami ne bedami? Namate. Dami. Eçé añárar uggúa Hanif Rageb sáfor uggúa Rohingya báca asé. Rohingya bácar uggúa kitab nái? Ela híbattú nokol gorí gorí óre aró hodin neelaiyé de asé. Nái? Asé. Honikiyé uggúa boi lekíle boi íbattú nokol gorí aró 100 neela. Bormar supar kofi eçé añí nokol gorí felaiyé de deikkó né? Nái? Kofi goré. Allah pake fatáiye de Kuran. Endilla uggúa Kuran kofi goríya honikiyé asé né? Mato na ze? Kofi goríya honikiyé nái. Zodi en uggúa Kuranor kofi gorí no faribó de yián, Allah pake hoyek zagar mazé challenge diye, challenge san fúno, onoráre fúnai tori ar hoddúr. Challenge san fúnibar age onoráttu ekkán hotá fusár gorí, mazé táibar godi yián. Yián óilde Kuran nazel óiye de hoçé, Teknafot thúça? Kuran Teknafot thúça nazel óiye de né? کسر باقی نہ رکھی بزم امکاں جگمگانے میں، عرب میں چاند نکلی چاندنی پہلے زمانے میں۔ حرا کی غار سے شمع نبوت کی کرن پھوٹی، اجالا ہی اجالا ہو گیا ہر سو زمانے میں۔ Gare Hérattún Kuran nazel ói, tamam fitibire Kuran loi munowwar gorí félai de uggwá Kuran. Kuran ibar challenge, iye óite loi ane wala nosol kiyamot foijjonto beggúnore ekmatro challenge diye de, endilla uggwá Kuran honikittú kemota táile aní dehó. Faijje né? Dhoóñr gorí hoó na ze? Biccác no óile arekki dhoóñr gorí hoó. No fare. Faribó né? No faribó. Challenge hondilla diye, uggwá ayat tuli dóri onorar samne. Foila cúrut gura Kuran aníbolla challenge. Sura Bani Israil, 88 nombor ayat. Allah challenge der. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Zeéñtte niki kafer ókkole mani loito no sar, hoódde hoóde iín nobi Muhammode banai banai leikké de. Nobi Muhammode iín banai banai leikké de, iín banai banai hoódde. Allarottú nazel óiye buli hoi bana goredde. Mani zeéñtte no lo, Allaye challenge der, nobi, tuñí hoi do. Zara niki en hoór, tuñí banai banai leikko buli hoór, hítarar tóile insán ar de jin zedukkún asé, ítarar 360 bút fuzé 300. Duniyar sára fitibir manúic beggúne ekzonore ekzone modot goríyo, beggúne mili baade uggwá ain hasil goijjé de endilla uggwá Kuran aní deháito hoó. Dahái faijjé né? Challenge yián aijjar náki 1400 bosór age? Aró boro gorí hoó na ze. Ehón laptop, computer, aró ze dun ittadi asé, science ól neille, hín beggúne miliyó faribó né? Sombob no. Endilla uggwá Kuran, one 120 tikka ówa buzódde, tala dam no ódde. Keén dami de yián onore hokkán torika loi buzái didde. Accá, hote inde guñça Kuran, guñça Kuran anon de sombob no. Kuranor maze sura howa? 114 wa. Howa ze? 114 wa sura asé de, ere bútottún Allah hoódde, thík asé, cúdumatro 10 aní dahó. Howa bole? Sura Hud, 13 nombor ayat. Allah hoódde, أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله. Ó nobi, hoi do, tuñí banai banai leikko buli hoódde zara asé, tarare hoiba de 114 wa no, cúdumatro 114 wattún 10 sura aní deháito hoó. Howa bole? Howa? 10. Faijjé falla? No faribó. Híte 10or challenge ere diye de. Ar baraiyóre ar ek ayator maze cúdu uggwá sura. Kuran guñça mili uggwá beci baitta sura. Ziba Suratul Kausar. Suratul Kausar. Inna atoina asé de ibá di. Ibá Allah dile dui fistá no nize? Amate. Ek sur. Matro uggwá ek sur ola uggwá sura, Suratul Kausar. Endilla uggwá sura aní dahó. En hoiyé de yiánor challenge dui ayatot. Ek ayat só. Sura Yunus, 38 nombor ayat. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله. Yá uggwá, ar uggwá sura Bakara, 23 nombor ayat. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. Fottek ayator maze وادعوا شهداءكم asé. Tuáñrar zedún but fuzor de asé, beggún biriyóre, íba tui mabud banodde no ni, mabud manosde no ni, íbar uddá bira, íbar uddá modot lo, to faron ne za. Hosur? No mate? Ek sur, ek sur uggwá sura. Ar ek ayatot aiyóre inde ek sura uddá no faribi de no faribi. Kuranor maze ekkán hotá asé de, hotá, hotá. Endilla ekkán hotá aní dahó. Engori challenge der de. Sura Tur, 33 nombor ayat. E ayator maze cúdu ekkán hotá aní dibolla challenge der Allah. Sóoze. Duga tissue aní no de de. E ayator maze challenge der de. أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. Allah hoódde, "Ó nobi, tuñí banai banai hoór," en hoódde zará asé, tará asóle ibá añí nazel goijjí de hoói faribá de yó, بل لا يؤمنون. Ítara hoói fare, tarfore yó ítara iman no aner de. Thík asé, toóu zodi ítara mojbur óiyoré biccác no zadde óile, tuñí banai banai hoódde óile, فليأتوا بحديث مثله. Yar age de súrar hotá hoiyé de, gura Kuranor hotá hoiyé de, yá hoódde, فليأتوا بحديث مثله. Cúdu matro Kuranot asé de endilla ekkán hotá aní deháito hoó sá. Hotá, hotá. Ekkán Kuranor mazé baiththá ekkán hotá nái né? Ekkán hotá aní deháito. Faijjé né? Faribó né? فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. Allahu Akbar. No faribó, no fariyó. Osombob hotá. Tóile héen uggwá dami Kuran ódde óile, Kuran ibá dami de tolla, Kuran wala ki óibo hámaka? Dami loi bazile bedami yó ki bone? Dhoór gorí no mati tará. Dami loi bazile bedami yó ki bone? Dami bone. Dami loi bazile bone de dami. Bedami loi bazile ódde bedami bone. Onoré añí Kuran hádisor dolil dibar agottún ekkán mesal hísabe onoré pec gorí. Buzó fán, one buzíbolla. Só, dami loi bazile dami bone de endilla. Kuran ehón dami goi, dami de yián añára buzí faillám. Abe ehón Kuran ibá dami óile, ibá loi bazile, ítara yó dami óibo. Yián one buzíba kene, example hísabe lo. Onorár farat honó Sokina Hasina endilla asé né yá? Gaattún 10,000 tikka, 20,000 tikka hoór. Gaattú fori giyói en hoilé, meçit goijjáre en hoilé, héntu feñçai loiyóre matát bazaibó, koolot bazaibó. Ó Allah, en gorí ken, en dami hoór ken fori giyói, en hoiyóre afsús goríbo de endilla honó fooli asé né? Fool aiyá ká? Foolo nái, fooli yó nái, fool aiyá yó nái. En dami hoór, meçit fori en goijjár de, yíanor dam nái. Cúdu zari loi bazaiyóre de dur. Ebar eçé hottú aiyó, one bazarot zai ekkán thaithung hoór, matro 20 tiañ di ek gos kini aní, one zodi uggwá holibáre di, Kuranolla uggwá zodi zudam banailo, híba zodi Kuranot berót óile, tar foddin binna fonna foribar cót, telawot goribar cót, kúliyóre zodi dola fagai dhákot tuaille, gura fuainde bol fai fán gori lati maredde dekíle, yíanoré toratori loi, matát ebbar, koolot ebbar, sinát ebbar, moloi dhako, faramor Kurano, ar noile gozob aibo, en hoiyóre engori izzot gorot deki Allah. Halloi baijje de? Ekkán 20 tikka thaithung hoór, yíanor dam eto bari giyói, eto izzot bari giyói. Kuran loi baijje de tolla, 10,000 tikka de 20,000 tikka hoór. Yían zodi foille yó, goijjale yó, zari bazai redde, hono salam gorer né? Yían baijje de Sokina Hasinar gaa loi. Tóile ítara bedami de tolla, baijje de hoór yían dami no. Ó Kuran dami de tolla, baijje de hoór yían zodi 20 tikka óile yó, yíanor dam eto bari giyói, eto bari giyói, yíanolla bóli fatiya gore bolla, moloi dhaki bolla, córe dóri giyói. Dam bari giyói né? Ela yó. Onorár góror mazé siñor rasta nái? Góror mazé mazé hále siñor rasta nái né, dinira hottú rum. Ére zodi fat tat zodi táke, maiyafuainde fundor tole di rande de, yíanor nam ki? Ó bái, itará fore félai de, Bormattú aiccé deri ódde holla. Yíanor nam ki? Gas né stil? Gas. Yían zodi onor siñor rastar mazé fadde óile, yían zodi ujar tháile, toratori lati ar uggwá mari, jhañçar bari, yían gañot buli hoi lati mare né? Mare. Ela, eçé hottú aiyó. Binna fozoror mazé házir uottún Kuran lama beccót. Fuañti ekkán riyal lama foredde, fonna foribolla, telawot goribolla riyal lamadde, riyal yían connor né naki gasor? Gasor. Uáno ki? Yíano ki? Gas. Yían zodi atikka meçit bazile, otoba dum gori forile, cúdu matro ekkán thengot bazile, bisáiye de eçe thengot zodi bazedde óile, toratori yían loi salam gore, koalot baza, matát baza, toratori dhore, hafe, fatiya gore bolla kucíc gore. Gore né? Uáno gas, yíano gas, gasor mazé dur bec kom giyói, uán baijje de Sokinar fun loi. Bedami de tálla lati uggúa háiye háiye ar uggúa hár. Eçé hottún Kuran dami de tálla, Kuran loi baijjé de gas yíanor dam eto bari giyói. Yíanor mazé cúdu theng baijjé de cúdu, hédduror mazé yíanoré salam gorá cúru goijjé. Gas baijjé gas dami, hoor baijjé hoor dami. One dekódde fotóttun, Moloi Abdul Amin sáb zargói de íba, hóde añárar fúañti cóñço táite fol sur goijjé de íba, ar yían hoódde. Kintu híbar bútore zette Kuran agiyói, híbar bútore zette Kuran asé, hétte híba en dami boni giyé goi, Kuran tákar karone híba dami boni giyé de, híba Abdul Amin nái ar, híba húbuhú Kuran boni giyé de. ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان۔ یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔ Dekódde mone mone Abdul Amin buli hoi, asolor mazé íba Abdul Amin nái, íba húbuhú nize baze Kuran boni giyói. Híbar bútore ki asé? Kuran asé. E híba loi, Kurani elóm nái de híba loi, cóñço táite dini zon fol sur accíl de éntun, ezzon Kuran wala ói giyói, ar ezzon Kuran sára tágiyói, híba loi íba loi borabor no, Allahor Kuranot. Sura Zumar, 9 nombor ayat. Allah hoódde, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Allah hoódde Kuran zano ya, الذين يعلمون tarár loi, الذين لا يعلمون tarár loi, honodin borabor no. Honodin borabor no. Hóde borabor no mani, mani moloi mani ítarar kurtar mazé tántun nái, dur sada, Kuran wala no mani ítarar gaar mazé beggún tán. En hoódde né? Kiyót forok de yían hoór. Sura Fatir, 28 nombor ayat. Allah hoór, إنما يخشى الله من عباده العلماء. E elóm wala ziba asé, híbaye hámaka hare dhoora? Dhoóñr gorí hoó Allar nam. Hare dhoora? Allare dhoora. Kuran wala, Kuran wala ziba asé, híbaye hámaka Allare dhooraibo. Allare dhooradde no dhoorar mazé bec kom ói giyói. Kuran walaye Allare dhoora de. Ek cáire hoór, گر بصورت آدمی انسان بوده، گر بصورت آدمی انسان بوده، احمد و ابوجهل هم یکسان شده. Zodi elóm wala manoiya ar no manoiya, dini zon zodi ek dhoilla ói zaito, Abu Jahal adde Nobi Muhammod dini zon ek dhoilla ói zaito, sokol surote ek dhoilla hoile honodin ek dhoilla hoó no za. Dhoóñr muhaddes sábottú sottinno niki? Hoó. Ó murungottú hoó. Duwa. Sammattú ka? Beggúnottú duwa ódde. Han hoó. Beggúnottú diyan. Forok ói giyé de kiyót? Elómot, manamani, manamani zattú táibo, híba óibo de Nobi Muhammador zagat. Manamani no táibo de íba Abu Jahalor zagat. Sokol surote kintu Nobi Muhammad loi, Abu Jahal loi, dini zon ek dhoilla, asolor mazé honodin dini zon borabor no. Asolor mazé borabor no, sokol surotot borabor de. Onottú ziín ziín asé, ín beggún Allaye uggúa sammariyo diye. Allahu Akbar. Diye. Kintu onor manamanir mazé bec kom ói zagói foribo. Bec kom ódde óile e manúic íba insán hoó zaibo. Tóile Kuran zette dami, Kuran wala yó dami, Kuran baijjé mottor íba en dami boni giyé, íbar dam hoddúr raikké, ar hoggúa ayat hoi onore. Sura Mujadala, 11 nombor ayat. Allah hoódde, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allah hoódde zedún manúic ól asé, Mog, Dhum, Murung ziín asé, ín beggún mili, ére bútore matro iman wala ziba asé, íbar dam asé. Murung Sakma ínor bútore ziba iman aníbo, íbar ki asé? Dhoóñr gorí hoó na bazi. Dam asé. Ela zará imandar, imandar ólor bútore, والذين أوتوا العلم درجات. Abar iman ainné de ér bútore zaráre elóm diya giyé, Allah pake hoódde ítarar mortoba cúdu ekkán no, dorojat. Allahu alam. Hoddúr asé Allah zane, hoddúr asé doroja tarár. Hoódde huzur dami tami buli hoi añáráre mouloir dorbarot aindó sódde balla. Mouloir dorbarot aññí kiyá aintam? Allaye anédde, Allaye aníle aibá né? Ó bazi, tará toó kobul no gorédde. Allaye aitó hoódde óile one aibá toó. Só Allaye aitó hoór. Sura Nahal, 43 nombor ayat. Allah hoódde, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ó la ta'lamun fati, no buzó. Ó no zaniya fati, tuáñra zodi no zano de óile, kanun bukor mazé ki ki asé, ki ki mana goré, hín zodi no zano, zaniya zará asé, taráttu nai ai, fusár gorí gorí solo goi, toi baade onottún jahannamottún basa zaibo. Tóile zaniyar hañsé ai ai fusár gorí gorí solto óiye. Ó cúruttu hoilam de, no zani ze aññí keén goittám, gorí félaiyi, en hoilé nise asíle maf gorí dibo na, no? No zanos ká, zaniyattú fusár ká no goros? En hoibo hámaka. Hé noile, hítarar dam, Kuran walar dam, dite, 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 dite Allaye hoddúr mortoba banaiye, banaite banaite ekkore dur hoiya, in bole ekkore Allar egena. Subhanallah, illa binna bakkai hoiyo. Aró boro. Aró dhoóñr gorí. Ó, mare sega sara ken subhanallah bazi. Allar egena hoódde. Huzur, one Allar egena? Ó, ulamaye keram Allar egena, Kuran wala Allar egena. Dalil? Ibne Majah Shorifor rewayat, aññí khutbar mazé foijjí hadis ibá. 215 nombor hadis. E hadisot hoór, عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن لله أهلين من الناس. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñrar bútore hodin Allar egena asé, añárar bútore hodin bole har egena asé? Dhas gorí sahabaye keram ókkole Allar egena tuwar dua, muhabbot goríbolla. قيل من هم يا رسول الله؟ Sahaba ókkole fusár gorédde, ya Rosulallah, Allar egena hodin honnín añárar ekká dahái do na. Fúañti fúañti Rosul Islame juwab dedde, قال هم أهل القرآن. Tará óilde Kuran wala, zará niki Kuranor cíkacíki goríbo, zará Kuranor elóm hásil gorí alem boni giyé goi, hín beggún har egena? Aró boro? Allar ahal, ín Allar egena, Allaye taráre muhabbot goré. Zaráre Allaye muhabbot goré, híbar loi zodi honikiyé biyadobi goré, ulamaye keram loi zodi Allaye zaráre muhabbot goré, Allar egenar loi zodi honikiyé biyadobi zodi goré de óile, honodin Allaye bordac goríbo né? Yián ó de hadisot asé, bordac no goríbo de yián. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Ze honokiyé zodi Allah wala zará asé, Allar woli ól, ulamaye keram ól, tarár loi honokiyé zodi biyadobi goré, tarár uottú zodi sori hotá hoó, tejabuzi goré de óile, hétte Allah hoódde, e manúic ibálla aññí zuddor gucóna gorílam. Zuddor elan goré Allaye. Zuddor elan goré. En hono hamolla Allaye zuddor elan goré no hoó. Cúdu yiánolla ulamaye keram ólor zodi honokiyé biyadobi goré de óile, hétte ítaralla zuddor elan goijjé de, héen ekkán waid tar de óile, tará hondilla dami óibo? Hoódde huzur, ín dami one banot diri. Ar añárar imam sábor beton 6 mac baki né, 3000 tiañ. Mace 500 500 tiañ tulto gile, bout dhoilla tarik de. Ín onor hotá ar ín onor hoór din. Íbattún, íba Ingilic no zane, hisab kitab no zane. Híbaye bek handor loi injur sori gorí no faitto. Híbaye ódode onor dhíkka bazu malor duan loi, fanor duan loi boi táki no faitto. Faitto, íba en bekuf óiye de niki? No. Asole íba salak oni, boibolla kúb sar. Kintu híbare éçe boibolla Sailé yó no faredde, Allar kudurotor háte thani dóijje. Hé moloi, hoçé zaiti, modorosa félai, mosóit félai. Tui ekka zailé goi hono solaibo. En hoi 3000 tiañ di buá gorai aijje de, ó uçé zai dam dibolla, akérotor dam. Duniyar dam eddur, akérotor dam hoddur óibo. Kiyamotor din bóle uggwá dhak dibo. يا معشر العلماء تميزوا بينهم. Ó ulamaye keram ólor dhaire, tuáñra alok ói zogói, alok ói zogói. Oinno maincóttun tuáñra alok ói zogói. قد غفرت لكم، انطلقوا مغفورا لكم. Tuáñrare 3000 tiañ di duniyair maze sóori gorailam de. Bazu malor duan gorí faribá diyo, injusori gorí faribá diyo. 3000 tiañ loi din sóoribolla tuáñrare buá gorai dilam de ene no. Añí tuáñrare maf gorí dilam, zogói, jonnotot zogói. Edin dibolla. Allahu Akbar. Tóile inor dam zodi Allar hañsé táke, hínore zodi ulamaye keram zara asé, tarare zodi Allar egena hoódde óile, íba kintu dami boinné de kiyór dara? Kuranor dara. Kuran baijjé de tálla eto dami boni giyé de. Endilla dam zodi híbar táke de óile, híbar loi añára bazi de óile, Kuran loi añára bazi de óile, Kuran walar songe táki de óile, Kuran walar loi zodi mili tái de óile, Kuran walare zodi muhabbot gorí de óile, añárare Allaye muhabbot goribo náki ducmoni goribo? Ítarar loi muhabbot gora sára ar hono ufai nai. Tarare izzot goron nan wajib. Mone raikkó jaloti. Ulamaye keram zara asé, tarare izzot goron nan ki jib? Wajib. Wajib. Dolil, onorar uggwá Adom alaihissalam fúinno né? Íba ki onora? Dhoóñr gorí hono abba? Abba. Añárar abba Adom alaihissalatu wassalam, zettó niki Allaye foida goijjé, Mistor Iblis uggwá cóitainna asé de, hítare ebadot goitté goitté en hono zaga nai. Cóitainne ebadot beci goijjé, duniyar maze en hono ar manúic no uçéyo, no uçibo. Edduggún ebadot cóitane goijjé. Ek ek asman tai goijjé, ek asmanor maze abed, zahed, alem, zaite zaite muallimul malaika, forista ólor ustad, hén uggwá Iblis cóitane en dami boni bade yó, Iblis cóitane bole, Allah pake hukum gorédde, "Ó Iblis, Adomor uggwá cúdu izzot gor, uggwá sójida gor." Izzot goitté hoiyé de. Ela Iblise barabari diyé de yián Adom loi diyé náki Allah loi diyé? No mate. Allah loi diyé. Tóile cúdu Adomor izzot no goré de yiánolla Allah pak Robbul Alamine tar zeduggún ebadot asé, beggúnore borbad di nosto gorí felai, zindigi bosorolla molon banai jahannomi boni giyói. Izzot tar no goré de yiánolla zibon bóror ebadot borbad zai bade jahannomi boni giyói no zagói. One hoódde añí nomaz foriya, añí dhoóñr buzurgo, añí sillawala, añáttu Allah dile bout silla óiye, morkosot fori táke de manúic. Hoódde moloi sáb ól bole, añára mofaza el uddá gorí no zane, bout kiyén hoó. Allah hefazot gorouk, mor bazi ól endilla zubanottú adai no goijjó. Híbaye 12 bosór fonná foijjé de, ere bútore eggúa sobok foijjé de, eggúa sobok. Híba loi onor 50 silla no, 1 kuthi sillar soman no óibo. Eggúa sobok ar eggúa sobok. Tóile íbaré loi soman goittó sa. Bout zagar maze bout hotá fúinni de asé. Moloi sáb bole sóbar sójida uddá di no zane. Tañí en hoiyér ar endilla manúic íbaré en hoiyé, añí de tui fun uddá di no zanos. Hoóle dúa hoó sai en hoiyér, hoóde oon lage niki, ere guñça át de diri, añí de no. Astagfirullah. Hísab gorí hotá hoó foribó. Bout zagat fusár goré de asé moloi bazáibolla. Añáttu fusár goijjé, "Huzur, Musa alaihissalamor bafor nam ki nam?" Añáre hoódde, añí hoódde, "Tor bafor nam ki nam?" Íte ekkán hoiyé. "Tói tor dadar nam ki nam?" Dadar nam ó hoiyé. "Tói tor fordadar nam ki nam?" Hoó sai tóile, en hoiyére íte bazi giyói. Tor fordada moijjé de hoótte, beci to 100 bosór. Musa alaihissalamor baf moijjé de ho bosór óiye? En, tui zodi tor cúddor fordada, cúdu matro 100 bosór age mara giyé de, íbar nam zodi tui no zanos, zani bade yó no hoiddé ítare. Musa alaihissalam eto bosór, Musa alaihissalamor baf eto bosór age, házar házar bosór age mori giyé de, híbar nam añí keéngorí zaniyum? Ó biyakkol, tottú Musar namor, Musar bafor nam loi hazi abi niki? En hoó na, huzur horos hoán huzur, en hoó na. Musa alaihissalamor baf loi kiyá duadi goró? Hazorgán no goré, moloi bazaibálla hontú hontú fúni, fak goráibálla kucíc goré. Allar waste onorar hañsé kóma sai. En no buijjó de, moloi sáb ibá añáráre endilla gorí sillat de fálla en no buijjó. Yián sillaiyóre hoón ekkán maáni asé, yiánor dara onor hóti asé. Zoto boro ebadot goríba ó, gorí óiba ó, Iblisottún aró beci óibo na? No óibo. Tarfore yó ekkán izzot no goré de yiánolla buli óre zodi gura ebadot borbad zai óre zodi molon boni zagói, añára zoto ebadot goijjúm goijjúm, zodi ulamaye keramor loi beyadofi lagidde óile, beyadofi gorá no foribó, izzot tán no goridde óile. Beyadofi goille to ar hoó no fore. Allaye to íbar loi zuddor elan goijjé. Allahu Akbar. Ela, taráre muhábbot goille notija ki óibo? Muhábbot goille notija ki óibo? Yián ekká gorí hoi. Bade añí lamiyum, aró hotá asé. Muhábbot goille notija ki? One buzíbolla Kuran hádise mikká eri one buzíbolla. Onore example hísabe di hoi. Kuranor mazé uggwá sura asé, Suratul Kahf. Íbar mazé Ashabe Kahfor ekkán gótona asé. Ek cóhoror mazé bút fuzibálla baccaye musolman ólore sibi dóri dóri baijja baijja bút fuzar. Ére hodin juwan báiyain, zara iman wala, iman hefazot goríbálla, meçi kuri kuri hemmikka goille goi, gat kuri. Hítarar fúañti uggwá kutta accíl. Kita? Dhoóñr gorí hoó. Kutta accíl. Kutta hoddé íba fak ne nafak? Nafak. Endilla uggwá kutta tarare muhábbot gorí, Ashabe Kahf zara iman basoiya asé, iman basoiya ódde óile ítara Allah wala ne? Allah wala. Allaye tarare muhábbot goré. E Allah wala ítarar sáñt diyé de uggwá kuttaye muhábbot gorí óre tarar songe táki, tarar fúañti táki de Allah. Kiyamotor din bóle Allah pake kutta íbare manúicor cókol banai jonnot dibo. Tóile muhábbot goille uggwá kutta yó manúicor cókol bani hoçé zai fare? Jonnotot zai fare. Ela eçé hottú arekkán soya. Musa alaihissalam loi beyadofi goijjé de Balam bin Baur. E eto boro abed, mustajabud dawa. Ze hono dua gore, Allar hañsé guarantee kobul. Hé uggwá nam Balam bin Baur. Musa alaihissalam loi beyadofi goijjé de tolla, mukabela goijjé de tolla, Balam bin Baurore kiyamotor din bóle Allah pake kuñri banai jahannamot dibo. Allah wala ói bade yó Balam bin Bauror dua Allaye guarantee kobul goré de óile íba Allah wala no ni? Allah wala ói bade yó oçá hottún Musa alaihissalam loi beyadofi goijjé de tolla kuñur banaiyóre beizzoti boniyóre hoçé za forer? Oçá hottú izzot goijjé de tolla uggwá kuñur ói bade yó manúic boni hoçé zargói? Eddur óile kafi buzibálla. Ar kessú no laibo. Allahu Akbar. Mor báiyain, muhábbotor notija. Onora uggwá bibi Asiyar nam fúinno né? No fúno? Íba dhoóñr uggwá nobir boun no ni ze? Ó bazi, niyam mari dike. Dhoóñr uggwá nobir boun no ni ze? Dhoóñr uggwá kaferor bou, Firaunor bou. اہلِ عیال تھے نبی ہو کافرہ، زوجۂ فرعون ہوئی طاہرہ۔ زادۂ آزر خلیل اللہ ہو، اور کنعان نوح کا گمراہ ہو۔ E Firaunor bibi Asiya, jonnotor tiket loi giyé de duniyaittún, cúdu matro ekkán. Mufassirine keram ókkole karon likké de, hoó de Musa alaihissalamore cúdu bái accíl de halottún gura taite, zor aite de thaimot morot fua óile, hén thaimor maze Hozorot Asiyaye kulot loi añáttun muhábbot lage hoiyé de, cobdo híba loi duniyaittún bibi Asiya jonnotor tiket loi giyé. Búl lage niki? Alhamdulillah. E muhábbot, cúdu muhábbot lage hoiyé de. Aijjó nobi óiye na no? Nobi óibo de yián no zane. Nobi óibo de yián hoi no fare. Lakki pok giyé de. Hoó de atikka uggwá, heddurot muhábbot lage hoiyé de yián. Híba uggwá nobi óibar asé de, hén uggwá munaseb ói giyé de. Yiánolla zodi jonnotor tiket loi zai fare de óile, gura gura forinna fuain ól, zin samne moloi óibo de dekor. Keén hoó? Híba de uggwá alem óibo dekor, nozorot baicer, samne óibo de deki bade yó. Hínore zodi muhábbot lage, muhábbot tán zodi one gorí faro de óile, bibi Asiyar moto jonnotor tiket loi zai faribo. Bála hamor nosib óibo. Ítaralla muhábbot zoruri. Tóile Kuran ziba asé, íbattú ikká agi giyé de añí. E Kuranor ecaat fottek zonolla zoruri. Añára beggúnottún Kuran hoddé íbar loi bazile dami bointo mone hoddé óile Kuran loi baza foribó. Toi baade manúic íba dami boni zagói. Kuran hoddé íba yó onor fuare uddá manúic banaibó de Kurane. Kurane manúic bana de. Binna fozoror maze uggúa rari maiyafua uddá racon besi besi 1000 tiañ zoma gorí raké maccá fore dibolla. Kintu giyán duniyait dehédde, ekká gorí Ingilic hókkan zanilé mottor, injur sori gorí faribó, añáre 17,000 tiañ beton hé faribó, cúdu yián dekédde yiánolla. Kurani elóm yián ze Allar ekkán hókum, ekkán zorurot asé ar ekkán hókum asé. Zorurot hoddé yián Allaye sual no goríbo. Dini elóm hoddé yián Allar hókum, yián onottún cíka fora foittó. One zodi yián no cíko de óile, oboicói Allar hókum falon no goré de yián Allah sual goríbo. Ziyán zorurot asé, yiánor sombonde Allaye sual no goríbo. Dini elóm baade ziín asé, iín óilde ki zorurot. Zorurot tán one zodi ada no goró de óile, no foró de óile, yián Allaye onoré no dóribo. Hé, yián tákile zorurot fura ó, 17,000 tiañ beton fa, yián apna zagat asé. Kintu yiánor maze zedún fozilot uddá raikké, fuain ónor moksód uddá yián, one yián zodi fura no goró, honó dino añára fuaindóre dami banaiyé en hoi no faijjó. Honó dino hoi no faijjó. Onor fuawa moksód uddá isali sóob foóñsol. Onor fuawa dami bointe dami elóm man age cíka foribó. Yar baade zorurot tán cíka faribá de. Dami bone de elóm yián óilde Kurani elóm. Duniyait ó, ahératot ó dami banaibó. Mosolon, Ingilícor maze A B C D foijjé diya. Kañzi, kañkue, gañe foijjé de. Ko, kho, go, gho, u, mo, zin Bangla asé, ín foijjé de. Hín foillé uggúa uggúa hórofor maze bóle adá sunni, adá sunni neki asé. En honódin fúinno né? Dhoóñr gorí hoó. No fúni. Kintu Kuran ziba asé, ibar sombonde Rosule formadde, 2910 nombor hadis, Tirmidhi Corifor rewayot. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Ze honókiye Kuranor bútottún uggúa hórof foribó, híballa neki asé. والحسنة بعشر أمثالها. Ekkán neki doccán nekir borabor. Rosule hoódde, لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، ولام حرف، وميم حرف. Honókiye zodi alif lam mim foijjé de óile, e alif lam mim or duara tin hórof, 30cán neki Allah pake lekíbo. 30cán neki íbar amolnamat uçíbo. Hé, enottu óile, e ek ek hórofot doccán doccán neki asé de, onor fuaye hásil gorédde, ar one mori giyói de óile, onor fuaye eçé zodi taalim de, Kuranor mahulot táke, hé enottu óile ín onor koborot foóñsibo. Honódin fúinno né, añárar mastor Said Alom sábe, Abdul Amin uggúa bóle eri aiccé de duniyai ma maccá, íba bóle uçé primary school or maze forádde, eçé forádde ín beggúnor isali sóab bóle Saidul Amin mastor mori giyói de eçé koborot zar. En asé né? Nai. Tóile ze elóm man duniyait ó onolla hazot aibó, ahératot ó onolla hazot aibó, yián abbar Allar hukum ó, enottu óile hámaká onottú cíkonnán foroz. Dini elóm cíkonnán foroz, moloiyon foroz de no. Ze dure ebadot gorí fare, ebadotor torika cíkonnán foroz. Kintu añár fua binna fozorot fathái diba lagi, guñça Ingilícor maze hotá hoi fare, sura Fatiha wa cúddo gorí no zane. Hé, enottu óile añár fuar hókkan añí ada no gorí. Étella to one cúde ikká de, ikká théli diyo, dini elóm man cíkka no do. Zar karone eddor elómdar ói baade yó onoré félai, maaré félai, baforé félai, hoóri yó fut eng hoiyóre taró bandar táker goi. Giyói, kiyá? Allah no siné de, ede ma baf sinibó na? Endilla giyói. Mosjidor hañsat udda no aini. Mor basi ól, fuain suain hoddin dami banaito mone hoile, baki táke de yiánoré diya foribo, yián baki táke de elóm. رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال، فإن المال يفنى عن قريب، وإن العلم باق لا يزال. Elóm hoddé yiáne dami bana de, ar uggwá asé cér. سعادت سیادت عبادت ہے علم، بصیرت ہے دولت ہے طاقت ہے علم۔ بے شعبہ وجوہ علم کی دولت سے خالی، کہنے کو بشر ہے، ہے بشریت سے خالی۔ saadot siyadot cíkaibo de, onor fuare cúdu matro elome. Duniyabi zin elom asé, ín foro no foro hoiddé no, hín or mazé laibo zorurot. Hé ín zorurot de, hín kintu malor zagat, mal zeén moille hótom ói zagói, íno moijjé mottor céc. Baki táibo de dini elom, one fua zibá forai giyó, one moille yó íbar fisé fisé táibo. Hóde huzur, añí fua uggwáre beci baijja baijja foraito sainni, keén goittám, Koksabazar dagói. Saár duanottú bout bar dóri ainní, beci baijja. Kiyá moloi banaibolla zular dua? Beci baijja saár noór. Onor gór noóibo ni? One zará foredde asé, tarár modotot bazo. Onor fua banaiyóre zeddúr laf noóibo, nobonedde tálla, yáttu aró beci óibo. One zodi koumor fuain zeddúr gune fonná forer, taalim hásil gorer, taráre zodi one modot gorí, tarár fuañti tákiyóre zodi one goródde óile. Foijjé diri acanok besara keén goríbo? Ikká no saiyó, ar arekká só. Ikká, ar cómoi giyói, ikká, beci baiththá muktasor. Añí onorár sámne ar uggwá ayat foijjí, ar uggwá hadis foijjí. E hadis ar de ayatore sámne rakí kessú hotá hoiyum, baade onoráttu bidai loiyum. E ki onorá ibáre buwa gorí félo na, ítara beggún sai táikke dóro ikká, ascórjo. Ikká só, arekká só, cómoi giyói de. Allahu Akbar. Ar uggwá ayat foijjí de onorár sámne, Sura Bakara, 245 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون." Kuran ze dami de buijjí, ulama dami de buijjí, madrasa dami de buijjí, endilla madrasar mazé taalim ziyanot hásil gorer, dami dami mufti adde muhaddes nelaibo, yián ekkán micin madrasa. Madrasa hoódde yiánor moidde dinor ecaat hoódde yián cúdu moloittú fora fori asé de no, moloir uore zoruri de no, am pablik beggúnor uore zoruri. مسلمانو اٹھو، قرآن کی دعوت کو پھیلاؤ، جہانِ بے امان کو عافیت کی راز سمجھاؤ۔ ہم تم اگر کریں گے تلاوتِ قرآن کی، اترے گی آسماں سے برکتِ قرآن کی۔ Somazor mazé, ze zagar mazé Kuranor taalim solibo, Kuranor forafori solibo, zaga yiánor mazé Allar borkot nazil óibo. Ze somazor mazé Kuranor taalim no solibo, honodino zaga yiánor mazé ai borkot no táibo, yiánor mazé gozobe gozob nazil óibo de. Ei seibbá gura somazore somoledde héndilla ekkán madrasa, héndilla ekkán taalim soledde zaga zodi añárattú táke de óile, añárar kual bála na bura? Aró boro. Ar bálar bútore beci madrasa ól dekí, sainbot madrasa hodin asé. Endillar bútottu yó no. Rate dine diuti gorí, uzur tara en gorí mehénnot gorí fonná foradde, koumor fuaindóre banadde, endilla mehénnot goredde zaga ín añára hazinna minna dekí yó. Endilla fiçittún añárar zin fuain neelibo, hínolla añárattú hámaká kessú gorá no foribo? Mató na ze? Hóde uzure ene kessú gorá foribo hoile óibo niki? Goribar hukum asé né, Allaye hoiyé né? Hondilla dito hoiyé de, añí ayattóre buzá diyum, uggwá hadis asé, íba buzá diyum. Yar baade onora gail diya foille diyó na. Sura Bakara, 245 nombor ayat. Gail mani duari, dua diba diri. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Allah pak Robbul Alamine duniyar manúcor hañsé ekkán elan, tuáñrar bútore ze hono kiyé Allare zodi koroze hasana do, koros mani buzó né? Koros mani íba uggwá en thiañ, ze thiañ dile, yián firai no dile, yián olla hoijja bazaile ói fare. Onottú zodi 500 thiañ udár lo, añár fuawa biyaram óiye de, añár bouwore dhaktoror loi za foredde, 5000 uggwá thiañ udár do na. Loiyé de udár, thiañ íba zodi no de, íballa siyarmenore bisar di fare né? No fare? Siyarmene no dile, mazire, hed mazire, soddarore dilo to. Kiyá íba hozzo loiyé de. Íba hono en hoille, añár fuattú beci biyaram, bazi more 500 thiañ ani hórat dese na, ente hoiyé no hono? No ho, hozzor nam dóijje. Allah pak Robbul Alamine Kuranor maze esposto koros nam dóredde koros, hozzo, hozzo. Bála hozzo, hono Allar pakore zodi hone kiyé bála hozzo do, hoto hozzor nam ká dóijje? Allah yián buzaito sádde, duniyair maze bonda ókkole zen hozzo dile, bisar dile fare, no di no fare, hámaka diya fore. Allaye zodi hozzor nam dóri yián buzadde, ó bonda ókkol, tuáñra zedune diba, ín beggún añáre hozzo diyo de, hámaka añí di felaiyum, hotá yián buzáibolla horzor nam dóijje. Allaye korosor nam zun dóijje de no, hámaka di felaibo de yián buzíbolla. Tóile dedde óile honíkiye endilla koroze hásana dedde óile, honíkiye 500 tiañ udár dile, 1 tiañ bec dile, ki óibo? Dhoóñr gorí hoó. Dhoóñr dhoóñr mufti sáb ola, dhoóñr dhoóñr gorí no mate de háli. Cúd óibo. Kintu Allah pak Robbul Alamine Kuranor mazé formadde, ze hono ki añáre koroze hásana dibo, أضعافا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Koroze hásana ibáre Allah pake baraite, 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 baraite bout baraibo, Uhudor far foriman baraibo. Allaye barai diye de, ere cúd óiye né hono? No. Ó Allah, no buzíbo de yián, añára no buzíyum de yián Allaye enke zane. Añára no buzíyum de yián Allaye zane de, tolla uggwá arek ayator mazé mesal di buzar. Sura Bakara, 261 nombor ayat. Mesal dedde. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. Mesal dedde Allaye. Allaye hoódde Allar rastar mazé sodka goríya zara asé, tarar mesal hondilla ói fare né? كمثل حبة, uggwá dana lagaiye fán. Ki lagaiye fán bóle? Dana lagaiye fán. Dana uggwá fosa dana, alu gula ziba, ges uiththé, ibáre dóri sibile, hala ene naki, ene lal tutukka nele, hala nele, hala ros. Ar hodin direct fehénar bas uçé. Mane gura fuainde hon seraiye fán. Endilla, endilla uggwá fosa alu gula zominor mazé zodi laga ódde óile, أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. E dana ibattún sattan cíyor neille de óile, alu gula, uggwá fosa alu gula lagaile cíyor sattan ne aró beci? No mate? Aró beci. Allah hoódde no, cúdu sattan dóro. Sattan zodi dóijje de óile, ek cíyoror mazé zodi 100 100 gula dóre de óile, ho cót óiye? No mate? 700. Mesal Moulovi Sulaimane dedde naki Allaye dedde? كمثل حبة, uggwá dana lagaiye fán, dana ibattún أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Yíanottún sattan cíyor nelai, ek cíyoror mazé 100 100 gula dórai fare de hone? One de fosa alu gula uggwá lagaiye de. E bonda, zibá Allar rastar mazé sodka goródde 1000 tiañ, mone goródde 1000 tiañ di, 1000 tiañ faiyum deri, nahi he. E ibáre Allah pake baraite baraite fosa alu gula lagaile zene tor thunga, zibá lal lal, dóriyore kesa kesa háito mone hoó de endilla, forani mafan dhoóñr thunga dórai fare. Onore 1000 tiañ ibáre baraite baraite Allah pake onolla Uhudor far foriman baraibo. Barai fare de hone? Aró dhoóñr gorí. بی پدر فرزند پیدا کند، طفل را در مهد گویا کند. آن که به مرده هم بانی دهد، بندگان را دولت و شاهی دهد. Uggwá gorib forono niya bái, dhoóñr manúic banai de hádde Allaye. Ín no Allaye fare de. Allaye zodi fare de óile, ínor mazé biccác gorí, zedún fari hedún Allar rastar mazé añára sodka gorí. Farim né incállah? Accá, hoódde huzur, ín de akérator hotá hoódde, hoótte faiyum. Ín añárattú éçiyar biccác táite bóli añí fojoror nomaz no fori táitam niki? Añáttu akérator biccác no óiye de tálla no ni. Zodi duniyair faida óile keén goríba só? Duniyair faidalla uggwá hadis funai. Tirmidhi Corifor rewayot. 664 nombor hadis. عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallam e formadde, إن الصدقة لتطفئ غضب الرب. Rosule formadde, sodka hoódde jinis yíane Allar jalaliyotor guccá hoódde yíanore fani gorí fela, no buzó. Añí edde one guná goitte, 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 Allattú ehón mone hoódde garir toledi dholi dibo. Allattú ehón mone hoódde thaçal félai mari félaibo. Allattú ehón mone hoódde añáre dosai félaibo. En mone hoór eddur guccá uiththé Allattú añár uore, eddur naformani añí goijjí. Hé, en de óile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñr uore guccá uiththé de, guccá yián faní goittó mone hoilé, bec bec ruza rakó goi, bec bec nomaz foró goi. En hoiyé de no. Rosule hoódde, endilla guccá ibá faní goittó mone hoódde óile, Allar rastar mazé sodka goró goi, sodka goródde óile Allattún guccá uiththé de tuáñr uore gosob di mari felaibo, endilla guccá yiánore faní ói zaibo. Allar jalaliyotor pawaror guccá faní ói zaibo hoódde cúdumatro sodkar dara. Tóile sodka hoódde yiáne eddur powerful, sodkaye guccá Allattú uiththé de yiánore faní gorí fela. Yián óilde duniyair faida. Duniyair mazé gosob no háir. Ar ekkán faida iyót asé. وتدفع عن ميتة السوء. Ziyán añára sámne buk goríyum yián ki? Fote fote dekír hospital hospital goijjái. Góror kunor mazé lorhorai lorhorai. Agamuta odot ói fuzzi ainde tuddó boro ói zagói. 10 bosór, 20 bosór boiyare mari, engori goijjá goijjá beijjotir mora mora fore de, héndilla morattún basibo, bec bec nomaz foille hoiyé de no, bec bec ruza rakile hoiyé de no. Rosule hoódde bec bec sodka goró goi, góror kunor mazé goijjá goijjá moriba de, héndilla beijjotir morattún hefazot tákiba. Hoó nai? Faida hoó nai? Ekkán duniyait, ar ekkán moribar sót beijjotir morattú Allaye hefazot goribo. Ó bazi, eto kuthi thiya manúc, ekkán kofon uddá bebosta no de. لاش میری کیوں پڑی ہے بے کفن، کیا کفن ملتا نہیں بازاروں میں۔ Hái, añí e sombonde zaile dikká zaiboi. Ei se fika no zaire, onore laf diyan dahái, ekkán duniyair gozobottú basa, ar ekkán moutor somot fuzzi ainde tuddó boro ói zaibo diwa, ar ekzonottún dóri bani ham gorí hédmot gora foribo de, hé thaim ibattún endilla beijjotir morattú Allaye basaibo. Kiyór dara? Aró boro gorí, sodkar dara. Accá, zodi goille duniyair mazé arekkán laf asé, oçá hottú no goille boro ekkán hóti yó asé. Hóti ar de laf dini yíanolla onora hággu hádis cúnen. Buhári Córifor rewayot, 1442 nombor hádis. 1442 mani buzó né? Zulum háiye de lofz íba monot nái? E óite cúru Ruáingar zulum. Añí zulumor uzu héyal gorí nombor íba monot táa de. Allahu Akbar. E hádisot hoór, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان. En hono din nái, uggwá bondar hañsé Allah pak Robbul Alamine especial duwa fírista fathá de, en hono din nái. Fírista fathá motamuti. Hoó fírista táke uggwá maincór fisé? Duwa fírista especial alok bábe táke. Duwa táke de ítara, dini zonor bútore ekzone hoó de bóle, ekzone hoó de, اللهم أعط منفقا خلفا. Ó Allah, tor bonda íbaye Allar rastar mazé za asé héntun tin bák gorí ek bák sodka gorí féla, ek thiañ óile ek thiañ sodka gorí féla. Allah, tui íbaye sodka goijjé de yíanot tái íbar malor mazé borkot de, íbar malore ekká barai de. Fíristar dua Allaye kobul no goré de no nize? Hé? Fíristar dua Allah kobul no goré de no ni? Goré. Hé, enot dóile fíristaye zodi borkot óibolla dua goré dóile, añára zodi endilla di dóile, fíristar dua yó zodi kobul ó dóile, tóile añárar malor mazé borkot óibo. Ki óibo de? Borkot óibo. Borkot mani hondilla? Borkot mani hondilla mani, one entú 5000 tiañ di giyó, górot foñsó mottor sal ziriyóre Allaye toppor toppor 10 sole bosta fela diye ne? No, borkot ka maana kya hai? Borkot mani hondilla soóziya? One zodi 5000 tiañ Allar rastar mazé dan goijjó, fúañti fúañti fíristaye dua gorí diye, mouloir dua no cúdu, fúañti fúañti hone yó goijjé? Fíristaye dua gorí diye. Fíristar duar fúañti fúañti Allaye borkot dibolla dua goijjé de tolla. Íbar malor mazé borkot de de hondilla gorí soóiya. 5000 tiañ yíanor bodolat one zebar somot mazé sossorai fori, drenor harar mazé nola fori, báñgi giyé goi. Hospitalot zai, hoó de nola bodola foribo, rod gola diya foribo, 5 mac 6 mac foijjonto tui añçi no faribi. Edún zin horos óiye, 5 lak tiañ horos, 6 mac neçat, rod gola diya, zibon bor lac. Endilla gorí táibo de yíanottún 5 lak thiañttún basaiyé de Allaye 5000 thiañ loi. Tóile 5000 thiañr mazé Allaye borkot ho lak thiañ diyé? Namate 5 lak thiañ borkot óiye. Borkot on mani onor beton eskulot 13,000, 14,000 gorí dibo de no. Borkot on mani onor 13,000 thiañ híba borabor táibo. Kumpanir eçe ham goror borabor de beton íba táibo. Kintu one sóorit zaibar somot mazé fote gañçe atikka ekkán tomtome bari mari nola façi félaibo de. Onottú ar edda hottú zai 50,000 thiañ horos óibo de, entún Allah pake 500 dile basaibo. Tóile yián malor mazé ki óiye de? Ó bazire, 30,000 thiañ beton, tóuno kula. Ódode baikka, moloir beton 3,000, moloittú hozzo nai. Nai, nai ka? Óite 30,000 thiañ faileyó, honodin 500 thiañ, 1,000 thiañ zodi dan no gore, honodin zodi íbaye sodka herat no gore de óile, híbar bouwottu diabetes, haladontis, zedún asé beggún íbar bouwottu, fuattú ar dhoilla, íbattú no ar dhoilla, endilla óibo ita. Tóile 30,000 thiañye 30 dino no za. Oça hottú aró 45,000 thiañ hozzo óibo ítake. Moloi sábe fade 3,000, eçe yó 6 mac baki. Tulki maille yó dode añtor zore. Zore ka? Borkot he. Islam maniyóre, coriyot maniyóre solodde tolla. Híbaye maze maze moloi ókkole yó dan gore, saiyó abar moloi ókkole bege suno de, en tharibo saiyó. Moloi ókkole zedún Bangladecor ulamaye keram ókkole eçe aimottor, Rohingya aimottor, zedukkún añárare mosóit madrasa in tin beggún bañdí diye, in beggún hone diye de? Namate. Hotine? Hotine honodin no dibo. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Añí de bohós íbar no lami. Rohingyar góre góre añárar anewala nosol endilla borbad zaiboi de, samne zai talimor zodi bebosta no táke de óile en borbad zaiboi, dekíba de beggún aste aste kiyang guliboi. Hé, enugga somoi agiyoi. 2 bosór, 1 bosór modrasar beton solai, imam sáb ólor beton solai, mosóit modrasa bañdí di di, engoriyóre din salu gorí rakkíl de kempor maze bosór 2 bosór. Hon tará? Bangladecor ulamaye keram ókkole din zette prosar ói zargoi, dak di félaiye, "Hé, eçe ulumar party eçe aái no faribi." Bondo zará goijje, tará honodin mac tiañ beton diye né? Namate? No de. Elomor bebosta goijje, añárar lal lal eskul bebosta goijje Allah dile. 9 bosór ói giyói, héntu uggúa Ingrazir nam lekí fare de asé né? Mato no? Nai. Mastor ókkole zodi góre góre 10-12 kelas fonná foráibar bebosta, private or bebosta no goitto buli, ódode fuain inor uzu saá dóro hoitto, gatta ban ói zaito. Tóile mastor tará yó goijje de deri nor, bosór 2 bosór ani goijje de, etodin bade ot faiye de, lal eskulottú de no nilibo, añárattú nela foribo, ot faiye de. Ódode talim hásil goredde héçe bútottu no, Hathazari, Fotiya, zin boro boro madrasa ól asé, hínottún nombor 1, fottek basar maze 100, 100 nombor loi dibo yó Rohingya fua, alhamdulillah. Onorar decor maze, añárar decot iri, onorar decot mani añárar decot iri. Arkanor zominor maze, er ecce de héçe bútottu loti loi, uggúa MBBS dahái fariba na? Dahó na. Tóile báfi so, ze hóti no óile añárar adot dahái dahái beggúnor bebosta gorí fare, iín dinor ekkán sahaijjo asé né? Mato na ze? Honó dino sombob no. Kiyá, ítarar moksod yián no, din hótom on. 8ta baze cúti di félaibi. Cúti di féla foijje. Híyan tuloti loi zai, dhahaito zai, biskit hábai, hái helo mari, 4ta baze abar neçai di. Ar ki? Tóile dinottú dure goríbar target. Yohudi Kiristan ókkole beci kucíc goríbo. Ó mor Rohingya bái ól, mor baf báiyain ól, mor maa boinain ól, añárattún planning buzá foribó. Rasta rasta, fote fote, añárar fuainzindóre ki átot dito sa, añára ítarar opposite. Eçé hottú din añárattú salu gorá foribó. Zodi añára dinor modot gorí, din salu goittó saidde óile, toi baade tarár loi muhalefi óibo. Ar noóile elóm gulam banai háito saidde óile honó koumore elómdar uiththó no dibo, yián óilde target. Hóde elómdar banadde no ni, ín ki banadde? Elómdar banadde óile, edún family zodi bidec loi zai faradde óile, kuthi kuthi tiañ horos gorí, varsity, Ukiya varsity, Sidang varsity r maze uggúa fua onumoti ká nai, kolos soribar. Namate ar. Añí ekká zaito saidde no, añáre ekká ekká loi zargói de. Añí ibá uggúa alok bohós. Ibá modorasar jolzar bohós. Ei sippa onorare yián buzaito saidde. Honódin añárare gair koume ai dinor maze modot no goribo, Islamor modot honodin tara no goribo. En óile añárar din, añárar dormo, añárattún hefazot gora foribo. Hefazot gorile duniyait laf deháiye, ahératot laf deháiye. Hadis ibá aijjó céc no óiye abar. Ar uggwá ferista ki hoó? No diyum. One zodi en hoó deri, no dile ken óibo de, ken óibo de soiya. ويقول الآخر, arek zone dua gore de bole Allar hañse, اللهم أعط ممسكا تلفا. Ó Allah, ite di fariba diyo. Góror maze 5000 tiya asé, héntun 2000 tiya di felaile hóti no óito. Kintu 5000 tiya ín loi, mottún ek zura wan sap lowa foribo buli hoó. Héilla binna mottún hámaka ek din ek din bazar há foribo, 10 din bazar hé farim buli hoó. Engori sibi dóijje de hítar gín Allah, tui dóngco gori fela, dóngco gori fela. En hoi hone dua gore de? Feristar dua kobul óde ne no óde? Zodi Allaye, Allar hañse zodi feristaye dóngco óibar dua goijje de óile, onottún oçá hottú zai 5000 tiya ín, otometik, otometik, ar edda hottún, onor fuaye Abdus Somodor fuare guta mari gunari di fela foribo. Hikka hikka zaiboi. Hín no táibo ar, héndilla ói zaiboi. Tóile hétolla din solibálla añárattún beggún zodi lage dóile, añárar baf dada zin koboror maze giyé goi, tarallá zodi añárattún foóñsa forot dóile, ítara to añárar uzu saita asóle. Onorar jinis ín beggún buzibálla añí uggwá Ruáingga mesal di céc gori diyum. Hotagán buijjó añárgán. Entún tiya foicá, gór bari beggún buskai loi baade zomin uddá besi, bidec zade ere ekela háito né? Ói falla. Bidec kiyólla zade? Dhoóñr gorí hon asé? Tiya hamaito. Foicá hamaito zade. Bidecor maze edún tiya foicá horos gorí, góror mal sompotti beggún besi baade bidec giyé de ki hamaito? Tiya hamaito. Ite bosór, 3 bosór, 4 bosór táki baade tiya foicá hamai kulai loi, ín beggún bosta bori hañdot gorí aiyé de no nize? Hé? No aiyé. One hoódde no aiyé buli. Hoçé di aiyé? Hín beggún benkot bori di aiyé. Aibar somot de cúdu benkor pin kutto átot lo, pasport tán átot lo, háli gagan loi borabor Bangladecot ai zagói. Zentú giyé dha zagói loi hámaka agiyói. Tóile bidecor maze giyé de, arek decot musaferot hamaito giyé de, héntu no de asol gór, asol bari, Bangladecor maze ai zagói foribó né? Aibar somot de tiya foicá za hamaiye, hín beggún benkot bori di aiyér naki ga hañdot loi aiyér? Kiyá? En bekuf ekká gorér, eto bosóror hamani, ín entu bái zaibói. Hañdot gorí ín eri no dim, gattún en hoó no foittó né? Eri ké di aiyér? Fúañti aní no faribó de yián ítattu dhor asé. Fúañti anile hámaka fotóttun dhahaite tiya baade tar foran uddá laibo. Yián íte buzér de tálla, íte nize baze zai, húñzi zai, benkor maze nize baze gosá diye goi. Kiyót faiyé de dhahaite loi félaibo. Ehón íte gagan loi, gaga háli gan loi ai, Bangladecor benkot ai, entu zai pin kutto mari, pasport tán hátot loi, cúdu gaga pasport tán hátot loi aiccé de. Eçé ai Bangladecor benkor maze pin kut diyér ar borabor tiya zedún dil ín beggún loi, yala hoódde cúndor tinnúa bou ano, iddi gór bañdó, Honda lo, kar lo, sára din gure de, fúañti 10 zon bodyguard, házir no óile ekzonoré 200 200 dórai de, honikka zodi mulak goille ótfa, tar át beggún retor nano giyói uçé sil baijja ail de. Eçé ai ki gorér? Ai ki gorér? Foicá hamai, ainné de ín aní zainné de tálla. Íte zodi hañdot gorí aníbo, ai sale aito, foran na loi de ai faitto na? Salak né bekuf? Salak. Añára yó zodi endilla salak ói, duniya yián añárar asol no, yián añára hamaito aiccí de zaga. Añárar asol zaga kibor. No mate. Añárar asol zaga kibor? Kobor. Asol zaga, asol dec kobor zodi ó, héçe zette añárattu zaa foribó, entu tóile hamai kulai zaa loi zaiyum, ín hañdot gorí loi zai faijjum né? Faijjum bálla. Loi zodde óile dhahait asé, góror maze onor fua tinnúa, zer fua tinnúa, bou uggúa, nati futi ain boriye, onor gaar maze uggúa dami gonji asé de íba uddúa, kúli no faille noya bilet loi haçi loibo. Hén dhaháit ól góror mazé boi roiyé, one mori zaiba goi de, onor beggún hári loibo. Dhor yián zodi onottú táke de óile, húzi ai bengkor mazé gosá dile salaki ne bekufi? Bengkóye zaile óibo de náki bengkor aní gosá de de? Háli gá gan loi za de. One zodi entú duniyattún kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalimar passport tán loi háli gá loi zaile, one héçe zaiba de, ite ze nai bade, pin code di beggún faiye, one yó héçe zaiba de, Islami bengkot gola diyo de hín beggún héçe zai fai, jonnotor hur ól, nazo nemot ól, bodyguard ól, onolla bebosta ói zaibo. Tóile duniya yián hamanir zaga, entú zaibar sót fúañti loi zai no fare, otóba onor fua zodi bidecót asé de, híbaye onolla thiañ fathát de óile, direct ite honikiyót di feçai fare, náki bengkor maiddome di feça? Bengkor maiddome di feça, bikac nombor lo, bengkor nombor lo, bout dhilla lo. En no nize? One eçe asó de duniyar mazé, onor fua, onor baf mori giyói, dada dadi mori giyói, taralla zodi onottún eçe foóñsa forot de óile, koboror cítanot diyaile solibo né? Tó héçe yalla huzur bikac nombor nai, keén goríyum? Bikac nombor no laibo. Islami bank zin talim soledde, sóhi Kuranor talim, Allar rasta inor mazé dile automatic tarar koboror mazé foóñsibo. No bikac nombor, no account nombor, kessú no laibo. Endilla zagar mazé foóñsibo. Ítara nizor fussí endilla uddú sai táke. Añár fuaire aiccí, añár báiyaire aiccí, añárálla kessú di feçaibo en hoi sai táke. Tóile one cúru óite foijjonto Kuranor gurutto, Kuranor talim, añí telawot melawotor hotá no hoi. Hín zodi boyan goille tó lamba ói zaibo aró. Allahu Akbar, telawotor ki fozilot, foraforir ki fozilot, one no zani bade forar bana dóijjo de ki fozilot, alok alok fozilot ól asé. Hín beggúnore mikká rakí, onore ze dur hoibar asé, onor forisoy óite loi, Kuranor forisoy óite loi, Kuran wala dami de, bohósibe óite loi, onor ei ítaralla sodka goille, ítarar hañse hóros goille, ítarar uore hóros goille ki de, inor fozail ól one beggún fúni bade, tóile onor modorosa, onor góror, baáror hono no, sóhi talim soledde hén ekkán zagar mazé, onora añárattu beggúnottu gorá foribo né, incállah.